Ũwau wa tũlĩnyũ twa HIV nĩ ũwau wĩthĩĩtwe na ũkũno mũnene ndunianĩ kwa myaka mbee wa 40. Kenya yaandĩkĩthisye mũndũ wa mbee ũkwatwa nĩ ũwau wa HIV mwakanĩ wa 1984, vala kwa oyu kwĩanana na maũkunĩkĩli me kĩvathũkany'o, ve na andũ mbee wa milioni 1 ala me na tũlĩnyũ twa ũwau ũũ, na vala katĩ woo ve syana mbee wa 100,000. Mwĩthukĩĩsya nĩ na ũkwata ũeni na kũkũlya ũthengeange kaletiũnĩ kaku na kwongelanga wasya, no kana tũkwatĩanĩe ĩmwe nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kĩ mwanya ngũeleangya ĩũlũ wa ũwau ũsu wa tũlĩnyũ twa HIV, na mũno mũno syananĩ. Nyie nĩtawa Dennis Mwendwa wa Tova na nĩ na ũthokya. Kũatĩanĩa na livoti ya mĩtũkĩ ya mwaka wa 2022 ya mũvĩa wa kũsiĩĩa ũnyaĩĩku wa tũlĩnyũ twa HIV, National AIDS Control Council, vaa kaũntĩnĩ ya Kitui, ũtalo wa andũ 26,146 me na ũwau wa tũlĩnyũ tũ twa HIV, vala syana 1,774 ila syĩ na ũkũũ wa ĩtheo wa myaka 14 syĩ na ũwau ũsu. O ta ũu, ũtalo wa ala makwatĩtwe nĩ tũlĩnyũ tũ twa ũwau wa HIV kwĩsĩla kwĩ iveti kwenda kwĩ syana, kana mother to child transmission, nĩũendete nthĩ na kĩlungu kya 13.6 ĩũlũ wa ĩana, vala kũvika mwakanĩ ũno, iveti 1,304 nĩsyo inakwatĩkanie na ũwau ũsu, vala nao syana 152 ila syĩ na ũkũũ wa myaka 14 na kũtheea nĩsyo ikwatĩkanĩte na tũlĩnyũ tu. Majina naitwa Joyce Mwangi, clinical officer, hospitali ya Kitui County Referral Hospital, nikisupport matibabu ya HIV and AIDS kwa watoto na pia watu wazima. Since 2013, the HIV burden has really reduced. There is marked milestones yenye tumegrow nazo. Tuna come up na new drugs zenye ni easier to take, new ways, tunakuwa na new interventions zenye tutasupport client wenye wako HIV positive to an extent that saizi mtu anaweza ingia na aende na hata akae hapo na hana shida yoyote, na pia wanajua purpose ya kukuja clinic. But hiyo support ya county government, the NGOs, support fraternity imetufanya tu grow na to reduce the HIV burden. Na pia community imekubali kuishi na watu HIV positive. I think pia kuna hiyo ya watu wako enlightened. Nĩ ndambũkie sukulunĩ ũmwe vaa kaũntĩnĩ ya Kitui na ũkomana na mũmanyĩw'a ũmwe ũla wakwatiwe nĩ tũlĩnyũ tu kuma kwĩ nyinya wake amũsyaa, na vala kwa oyu wĩ kĩlasi kya nyanya weteele kwĩka mũtiani wa mũthya. Wasya wake nĩtũũvĩndũĩte no kana ndakamanyĩke. Nĩ kũ boarding. Nĩng'usaa saa 10, saa 11 na nusu. Na kwakya nĩng'usaa 3, na ũyũ angĩ ng'wile. Ndawa syakwa nĩaa ĩsandũkũnĩ, na ngia ĩsandũkũnĩ. Syana syoka syayũthamba, kana syumaalũkanga. Ngilũka ve ĩsandũkũnĩ, ngyosa ndawa sya ĩsandũkũnĩ, na ngumbatĩte na moko. Na ngathi ndosa kĩw'ũ ngĩnyw'a. Na vĩngwa ũmwe wĩsĩ, ũla wĩsĩ no president, dorm captain, na class monitor. Asu nĩmo mesĩ me moka vĩngwa andũ angĩ. Makamew'a ata? Ndawa nilĩlaa mesanĩ nũndũ wa kũlwa. Ĩĩ, ũkũtha nasyona kwĩ ngũvĩndũka. Ĩĩ, vaa mũsyĩ. Akaemaana, mayamanya. Ndikitaa kũlika ngĩnyw'a na mangũlya, ndikita kũmakenga. Ndimaya nũndũ ne mũwau, na nũndũ nawaĩte ũtavĩka ngĩmea nĩwaĩte ngoo. Ĩĩ, tũthokaa namo mũno. Ũtalo mũnene wa syana ila syĩ na ũwau ũsu iyĩthĩĩtwe iiendaa masukulu kwa itumi syĩ kĩvathũkany'o, kwĩ vo ũkĩa stigma, kũema kwĩthĩwa na kĩmbithĩ kana privacy kavindanĩ ka kũnyw'a ndawa sya kũolanga vinya tũlĩnyũ twa ũwau ũsu mwĩĩnĩ, vamwe na maũmũ ma ũkosa fees. Ĩndĩ alimũ masukulunĩ nĩmethĩĩtwe mainenga amanyĩw'a aa ũtao wa kũmathangaasya masomonĩ na thayũnĩ. Yu vaa sukulu nĩtũmanengae maũtao ũndũ maĩlĩte kũnyw'a ndawa, ũseo wa kũnyw'a ndawa, nũndũ syo syĩthĩawa syĩ na challenge, nũndũ tyo syana. Na kamwe ke class 8, ku no kamwe kethĩaa, ku no ke na akili ngũmangu vatiti. Kangĩ ke grade 4. Yu ũkĩthĩa kaa kanini nĩkolei ndawa. Lakini yu twa engage, twa yu neena namo, twĩmanenga maũtao ũseo wa kũnyw'a ndawa, na kana timo me moka mekalaa na tũnona andũ nĩ mengĩ mũno ala mekalaa namo, ũndũ maĩlĩte kwĩyosa katika kitengo kyu kana positively. Mekyosaa ĩ kĩndũ positively. Interaction ya syana vano ĩthĩaa nzeo nũndũ mo ona menywa ndawa. Vai kana kesĩ manusaa ndawa, ndawa nĩ sya kyaũ, nũndũ ona syana tyo mbingĩ vano vao nĩ ila sya asasi simelasya ndawa syoo. Kĩla mũndũ, yani ũkĩthĩa ona vau moshungulika na ũla ũngĩ. Na maybe ve na issue ya emotional kana mental torture, mũdiliaa nayo ata? Yu mental torture yu tathi clinics nye nĩ ta mwalimũ nĩ ndiliaa na ĩla yakwa psychological, ĩla ĩtonya kũ affect the studies and the normal lives in the school. Yu twaĩ sivitalĩ ĩno ĩngĩ ya nzĩnĩ mũno, nĩĩkĩawa nĩ ndakĩtalĩ. Ĩsu ya psychological torture, ĩsu ĩno ĩ nzĩnĩ mũno nĩĩkĩawa nĩ ndakĩtalĩ. Na maybe the most challenging thing nĩ kyaũ scenario neno? Yu most challenging nĩ syana ino kwĩthĩa, ũkĩthĩa syo syĩkwenda i ndawa. Na ũkĩthĩa yu nao syakosa i ndawa sikinowa maũũ ano angĩ ũkĩthĩa homa nini. Yu opportunistic disease nĩsinokwata kyaũ mwanya wa kũlika mwĩĩnĩ. Yu sino ĩthĩa challenging, lakini yu waneena namo, twaneena, i challenge no isu, guidance and counseling, ũkĩthĩa no waneena namo. Kũtũlĩka kwa mwĩko ti w'o mwĩso wa kũua ngima. Imwe wa syana isu ila syĩthĩĩtwe na tũlĩnyũ tu twa ũwau wa HIV syĩ na wĩkwatyo wa kwĩanĩsya ndoto sya ũnĩ wasyo. Nĩtanai kiliniki, ndakĩtalĩ syĩngĩ nĩmandavasya nesa nũndũ wa kũnyw'a ndawa nesa, na nendee nesa, ĩĩ, o namo makwĩw'a mũyo mambona. Nyie ndoto yakwa nĩ kũtw'ĩka ndakĩtalĩ, nĩkwĩthĩwa nĩnonete matakĩtalĩ maingĩ mendethya, nakwa nenda kũtw'ĩka tamo. Ĩĩ. Maisha makwa nonaa kũ sukulu me maseo, na nĩvangĩte ũsoma nĩmine nĩtw'ĩke mwalimũ. Tũlĩnyũ tũũ twa ũwau wa HIV kwa syana nini tũnyaĩĩkaw'a kuma kũla kwĩ nyinya kũendaa kwa kana, mũno yĩla nyinya mũito, kavindanĩ ka kũsyaa, kana yĩla nyinya wako wakonja amina na ũkasyaa, nyinya ena tũlĩnyũ tu. Kuna, we have two departments here. Kuna PMTCT, so I deal with the 2 and above. Below 2 years, our PMTCT wanaonekana MCH, but hatupati positives. Zenye tunapata positive ni wenye wamekuja late diagnosis. Maybe alizaliwa nyumbani na mama hakutestiwa, maybe hizo follow up za testing at ANC, at first contact, third trimester, labor and delivery, and at 6 weeks. So hizo missed opportunity ndio unapata, maybe unapata a positive child, but wenye wako on care, wenye tunafuata, hatupati any positive case. Nĩtũkomanie na mwaitũ ũmwe ũla ũkũtũelesya kana we ĩtina wa kwĩthĩa e mũito nĩwavũthĩĩsye ũtao ũla wanengiwe nĩ ndakĩtalĩ ĩtina wa kwĩthĩwa e na tũlĩnyũ tu, vala woongisye mwana wake kwa ilungu ya myaka 3, mwana ũũ esa ũwaa mũno ĩtina wa kũkwatwa nĩ ũwau ũũ kwĩsĩla kwongw'a. Nyie nĩnekalile, neethĩa nĩ mũito, nathi kĩliniki, na nĩnatavw'a ũndũ ũla andũ angĩ matavasya, natavw'a nĩ mũwau HIV, na natavw'a nĩnavũthĩĩsye, navũthĩĩsya nooka nasyaa, na navũthĩĩsya nongya mwana. Nĩtwekalile myaka o ta 3, o nendee kwongya mwana, na twĩkwata mwaka wa kana, mwana wakwa awaa, namũtwaa sivitalĩ Kenyatta. Na twavika Kenyatta nĩw'o neew'e nĩ mũwau. Nanengwe transfer. Nĩnendee na kũnenge mwana ndawa, ĩndĩ asindĩwa vyũ. Na asindĩwa, na twamũtũnga Kitui, na aiitwa, aiitwa nĩwavoie. Nĩvethĩĩtwe na ilĩso kwa amwe ma amwaitũ asu mavũthĩĩsye, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ ngalama ya mĩkalĩle yĩ ĩũlũ mũno, vala thĩna mũnene wĩthĩĩtwe no ũkwata ilovia sya kwenda clinic kwosa ndawa, vamwe na ũkwata malĩu ma kwongela vinya kana balanced diet sya kũendany'a na ndawa isu. Ta nzĩa ĩmwe ya kũtetheesya kũmina syĩko isu sya kũnyaĩĩkw'a kwa tũlĩnyũ tu twa ũwau wa HIV, silikalĩ nĩsyĩthĩĩtwe syĩkwatĩanĩa na mashirika mate ma kĩsilikalĩ vala vaa kaũntĩnĩ ya Kitui, ĩshirika ya USAID kwĩsĩla kwĩ walany'o woo wa USAID for Better Health, nĩmakwatĩanĩe na masivitalĩ 72 ma kaũntĩ ĩno kũũngamĩa ũiiti wa syana 1,299 ila syĩ na ũwau ũsu wa HIV. Ũũ nĩ Kevin Wambugu, ũla nĩwe ũũngamĩe mũlati ũsu vaa kaũntĩnĩ ya Kitui. USAID for Better Health has a total caseload of 2,534 OVC who are enrolled in the OVC program. In general, we have a total of 1,299 CAL HIV. Those are the children and adolescents living with HIV. We also work together with health facilities, which are 72 in number, which are covering the county. OVC is a program that has integrated more than two or three projects. One of them is the PMTCT OVC integration, where we are trying to incorporate the issues of mother to child transmission through the community. O ta ũu, silikalĩ ya kaũntĩ ĩno ya Kitui kwĩsĩla mũvea wa ũiiti nĩyaandĩkie community health volunteers ala mesĩkanĩe ta CHVs no kana kũtetheesya isionĩ sya ndũanĩ. Ĩshirika ya USAID kwĩsĩla kwĩ walany'o wa USAID for Better Health nĩyĩthĩĩtwe ĩyĩĩvĩa syana isu fees, kũũngamĩa ngalama ya kũenda clinic, vamwe na capacity building kwa alimũ, kĩeleelonĩ kya kwenda syana isu syĩkale masukulu na ũkwata kĩsomo. We have ensured that we have capacity builded our teachers as counselors to ensure that those children living with HIV are given the counseling and that peace to ensure that they live in harmony and they live in peace and in togetherness with other all school-going children. This in turn is going to bring better performance, and it is finally going to end the stigma that is in the community. The child has been supported by the program through transport support to go to clinics, through nutrition support. The child has been given school levies and school fees for his education. No kwondũ wa kwĩanĩsya ndoto ya silikalĩ ya ũminana na ũwau ũsu wa HIV nthĩnĩ wa woni kana Vision 2030, amwaitũ ĩla makua mavu nĩmeũtawa methĩwe mayenda clinic. All pregnant women to attend ANC clinics, they be tested at any point of entry, whether it's the first ANC, third, at first trimester or first contact, third trimester, labor and delivery, and at 6 weeks, and then there is that follow-up for the postnatal testing. So wenye wanakuja, unajipata uko mjamzito, ahakikishe ameenda kwa clinic, kwa sababu akijulikana mapema, tutazuia mtoto kukua infected HIV, na by Vision 2030 tuta achieve a HIV free world. Ve na wĩkwatyo mũnene wa kũsinda kaũ wa kũminana na ũwau ũsu wa HIV vaa kaũntĩnĩ ya Kitui katĩ wa syana ila syĩ naw'o, ĩtina wa imwe kũiitwa tũlinyũ tũ twĩ na vinya mwingĩ kana highest viral load, nginya tũkaoleka vinya ũkethĩa tũyoneka ĩngĩ mwĩĩnĩ kana virus is suppressed. We have one case ya a 14-year-old. So vile alikuja, alikuja na viral load ya 800,000 copies. He was on second line. Kwa hivyo vile alikuja, akasapotiwa nutrition, transport, tuka ensure tumefanya dose adjustment because that was another case, na hakukuwa na disclosure to the child. So tukafanya disclosure, tukafanya dose adjustment. So dose adjustment tunaangalianga weight. So tuna monitor weight na pia nutritional support na counseling. Luckily, tumeachieve viral suppression. Happy, amemaliza class 8, amejoin form 1, and naweza sema it's a success story yenye you feel satisfied after umepata virus zimekuwa suppressed, ziko zero. Virally suppressed ile zero, si ile ati unasema normal ni 0 to 200, to less than 200, yake iko undetectable. So you feel satisfied na it's a success story yenye naweza sema collaboration ya USAID na MOH imework. Aingĩ ma awau ma HIV methĩĩtwe maivathũlwa yĩla mooneka mainyw'a ndawa sya kũola vinya tũlinyũ tũũ, na yu kwĩna ũkunĩkĩli ũendeew'e wa kũalyũla ndawa ii sya ARV kuma kwĩthaa syĩ sya mbeke na kũiitwa kwa nzĩa ya kũtonywa singano. The injectable ARV idea is a good one and will encourage clients to take their medications, to adhere to their medications, na pia ita reduce stigma and discrimination. Na I think by then, hii ya kubeba dawa na kumeza kila siku, tuta achieve viral suppression yenye ita reduce pill burden kwa wagonjwa na itarahisisha pia kazi kwa wagonjwa wetu. Ũwau wa HIV ti kĩkw'ũ, na nĩkyo kĩtumi ũekete kwĩtwa mũthelo, na ti mũthya wa ndoto kwa syana ii na ingĩ mbingĩ ndunianĩ. Kĩlungu kĩĩ kyoombanw'a na kũete kwaku nzevenĩ ninyie Dennis Mwendwa wa Tova, kwaku studio.